Кешіріңіз, керек па? Берсеңіз ала береміз ой. Жоқ, керек банкі осы ма? Керек емес банкілер сразу ауылға саж берем мен мама. Кредит беретін керек банк деген осы ма дейім сізге? Не байқалап. Ақылы беріңізші маған есім жинап алғанша. Керек банк деген осы, айтыңыз не қызмет? Мәселе былай. Мен енем мазасыз. Соған атына кредит алып, шетелге демалуға жіберу керек. Соғанына сіздердің банктеріңізден бір миллион теңгедей кредит алуға бола ма? Тұрмыстасың ба не? Иә. Онда бит барасың да? Иә. Оңға бұрыласың да? Разборот жасайсың да қайтасың ғой. Жүрейін енді кредит әперіп осылар. Адал еңбек болған соң жұмыс істеймін да. А так негізі жас қыз болып, әдемі жерге кіріп, жұмыс істей берсем болады негізі. Мен де соны ойлап жүргім. Ертең үйленсек айтпаймын ба, әйелі техничка өзі охранник екен деп ұят қой. Ойпырмай, саған кім тұрмысқа шығайын деп жатыр? Вообще-то менің жігітім бар, а так. Кім жігітің? Мейрамбек Бесікбаев. Әзілді жұртасың сен де. Фарида, не шынымды айтшы, қандай жігіттер ұнайды саған? Маған ба? Маған деген бойы ұзын, качок кубиктарымен сүйкімді, ақылды, андай интеллигентный жігіттер ұнайды маған. Тура неғып мені сипаттап тұрсың сен? Қойшы, сен тура сондайсың ба не? Енді сол айтып отқан белгілерінің көбісі менде кездеседі. Сен өзің айтшатты көп алмаш. Мен қыз ғұмар деп айтқан жоқпын. Мен қыз ғұмар емеспін. Сен жаңа өзің айтып тұрған жоқсың ба, сүйкімді, интеллигентный деп. Енді сондай жігітті көріп тұрып, қандай қызсың басың енді? Жота, мен сенен ондай қасиетті байқаған жоқпын. А мен бірден байқайта бермеймін ондай қасиеттерімді. Кез келген қызға көрсете берсең нем қалды? Күніне қанша қыздың жүрегін жаралап жіберу мен үшін оңай тірлік емес ол енді. Ей, мен көрген қыздардың давлениесі көтеріліп кетеді. Лимонға тәуелді болып қалады бекерге. Абайла, гармондарың ойнап кетіп жүрмесін. Сен өзіңді таумын десеңші. Тауың түсінбедім дейсің. Енді ана давлениесі барлар тауға шыққан кезде көтеріліп кетеді ғой. Иә, енді анау айтқандай бір шымылақ болмасам да, но медеу деуге кеп тұрмыз ғой былай. Сол енді былай кішкене түсіші. Сен үшін көктөбеге дейін түсуге болады енді. Сәлем, абжик. Привет. Қалайсың? Качок болып, күшті болып тұрсың ғой өзің? Рахмет. Не ғой, кешке боссың ба, қыдырайықшы? Кешке кір жуым керек еді, Ләззат жеңгеміш, қолым бос емес мен. Все түсінікті. Ачып ашып жүргенсің. Саған Ләззат сынып қалған ғой. Сен не оған қыр сырыңды көрсеткенсің ба не? Ұшын ғана көрсеткенің өзінде осындай болып жүр ғой. Полный көрсетсең не болатын ана? Шы кетеді ғой анау. Фарида? Не? Не деме, ау деп кішкене әдемі болып жауап берсе. Ау? Кішкене істейсің? Кір жуам, бос емеспін. Жаңа неғып тұрсың маған.